Ata, poila wo nini sningmung sa sare, nung no kma mpha hing yag phi ja hala? Konjirungpha. Konjirungpha. Bo para khe kma para phi ata? Mitrojoi. Mitrojoi para. Buktui gausoba klái tong? Chandipur gausoba. Chandipur gausoba, Kanchanpur sub division ni bsing yo de bo khe? Akhe taoh wo ang nai ye nai mi, kati rao asta buju kroi, aro se toi khau rao, aro se toi ku hing khna tong ou. Hing khe bo, bodei khe ongmo bsa bosor balo hala ata? O, 10-12 bosor thaoh ya se klái ha. 10-12 bosor thaoh ya kaha. Bodei ma sroh khe toi kroi, gari toi baoh phai pho toi khokchim, toi baoh phuh bo ya, baoh phuh bo ya, nougkha saha baoh khe hapta ksung ar phi ou. Ar se. Toi bu ta Choitro maso satung tungla. Toi raingruh raingruh. Toi manung ya. Kati pho chá ya, snam nai yo pho. Toi ono obak. Hing khe bo nang, samo nang nouhkhla rao nainai nuh mi, bo keha tanki mane toi yachaoh latma snam pai ti. Bo snam pai timo le bsa bosor balo hala, bo le bsa balo thanng hala. 6-7 bosor tui ka abo. Supply phainai, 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 phai ya, phai ya. Taoh pho phai ya kho. Taoh pho phai ya kho. O, chung thoipai thanngpai chini suksa phuh de ma phai ta. Bo supply mung le ma nung ma osombok se kraoh ma se. Bo toi baoh phaima se. Sapta waiha, 2 mas waiha rao se. Talha ni, mane maximum talha ni waichuh rao baoh toi. Tani baoh phaimo wainoi rao. Tal wainoi rao. Hing khe abo tal wainoi toi baoh phaimo le nang le kari de mai? Bo kola thaiha se khaja khe se khuino ya. Toi manu anma rao baoh phaimo rao, baoh phaimo se mung ktor. Baoh pho baoh ya dui se. Hing khe nrang je nai tongnai rao no le kma jama kau kchai mchu, nrang toi de mai mchu, phut toi mai mchu ou, toi bibahar. Toi baoh wo no, rugi sugi phong ou. Bini tai biaram pho bising ou. Toi no kaham khe manu nai. Aro na, kati pho, kati bo para kati bu chá ya. Ba, Choitro maso khe toi raing pai thanng ou. Toi kaham khe manung ya. Toi yo no subida ong ou. Toi yo no chá ya. Chung no dai di ri ni thou. Poila wo nini sningmung khe kma? Ang khe ro Mitrojoi para ni Khudimpha hing ou. Khudimpha de hing ya? Mmung khe Bimanjoi Reang. Bimanjoi Reang. Bo tanki taoh wo nai mi, bo tanki le kma ni snam ti mi rao wo? Akhe bo le toi khe nai hing no, Patlarai yo se, matang toi, matang toi mai nouh khe tangmo, abo ro se pai ya, ro wo aro ni toi da se ro wo nuh ma hing ye. Abo no taoh la sing ro si ya kho, o son pho emne 2-3 bosor se kaha. Arpho taoh la sing ye mohang ya kho. Taoh pho toi manung ya broi rao se. Toi manung ya, o toisa toi peh jini. Pocha ha, pocha ha la ni saha, sanoi rao rao wa khe tuh tuh khaula nuh nai song tong ou. Hing khe tai phuh wo joto ang berai phai mi, ajang mane bo bai to kchalma nung tha, ajang la ajang, ajang para le para tha nung tha le, ajang bo asta toisa wo mane aro no toi ku, aro no toi nung khe ongpai tongmo baihching khaoh ni. Abo alada da, brang no khe aro nung, nrang le mtui nung. Chung le ajang pho thanng nung souhmai ya, chung khe jang toisa bai se tuh nuh nai se. Abo toisa pho toi raing khaoh se taoh le. Line se abo bo highway ong ye line lu pho khaoh se ha, abo pho. Abo company sasa toi baoh khe se manung nai ha, manung ya. Ar thung tong se taoh la company pho toi ri ya, ang khaoh tham se. Company le buktui company? Bo highway ni matang lama tangnai rao company no. Brang toi baohmo manung de nrang? Abo brang sasa ri khe manung, abo pho brang pho regular khe ri ya khe chung dei mano ri ni hing ye brang pho ong tong phi mi ya ba khe. Abo mi toi noi mang lai tong no. Nang bodei khe toi osubida ong ye tongmo, bosik suh so kaha la. Emne bodei toi mai ya ong tongmo nrang bo para mane bo se sasti bo para bosik suh kaha la. Bo para bosi le emne 35-40 bosor ka khna. Ang pho abo le chrai mi buju. Bo para bosik suh ka si ya de no si yo de. Mane bsa bosor baluh thanng la bo, bodei khe. Akhe bosor bosu le si ya, are pho achu ksung ha, apa ksung ha, ta ang pho bura ong tong ha. Khe asuh jora wo toi kroi bo para wo. Asuh jora wo kosto khe ongmo bai se, ar ma tonglaipai mi sei. Toi mai ya khe ye. Ne, toi mai ya. Hing khe bo supply taoh bo nang bo nouhkhla wo tanki khahteimo, bo khe bo sahka ni toi phai khlai khe se ro hahphai nai, sahka ni toi phai khe ro hahphai ya. Abo pho, Abo pho sahka ni tui pho phaikhlai ma pho se, abo lama ni abo pipe pho, pho se zaga krung thing krung, krung ya thing krung ya, skouh taoh la sing samung pho ta ya, abo ar khe se pipe de ong ha, pai ya de ong ha, taoh la sing abo ro se, aro ni tui phai khe se ma nung nai, akhe ma nung ya. Aro ni tui phai ya hahphai ma pho se osombok sei. Pipe se bo pipe pho timo se krung gra ya khou. Abo bai se pai ha hing de khe te ha kma ha abo buju mai ya. Ar khe chung tong khou. Je nai tongnai rao no nrang kma ma kchaih mchu, je houhgra zagra MLA montri jera nai tongnaima, brang no nung kma jama kau kchaih mchu, bo tui ni no tui ye, bo supply no tui ye. Akhe kchaih mchumo le chung no supply khe ye, chung no bo tanki yo tui hahri ye chung supply khe tui mano ma, abo mano kchaih ruh mchu je nai tongnai rao no panda wo pho. Nini mmung khe kma hing yo? Aini mmung khe Bimanjoi Reang. Bo chini Mitrojoi para wo tui supply mai ya ongmo, jara election ni samung tang tongnai rao pho, oinno oinno party tang tongnai rao pho election ni skang wo khe tui mai ya pho tui ri nai, hor mai ya pho hor ri nai, are hing no chrih ye saphai ou. Bugboi joi jukto khe MLA mai ba montri mai ba ong thanng khe, para wo tui ma nung ya de, hor ma nung ya de, para ni noro nari theka de klái tong, beka de klái tong, lokho para khe ya je kuno party ni brouh pho bodei khe se khe phi ou chung no. Ang baoh ye oinno oinno zaga wo le tui souh ya pho souh ha, hor souh ya pho souh ha. Hor le kuno rokom mai phuh mai, mai ya phuh mai ya, chung current le ongja ha. Tui ni baoh panda wo chung no barsa patol wo khe chung tuisa tuipih tui mai ou, taoh dei Phagun Choitro mas wo khe tuisa tuipih pho tui mai ya khe ye chung tui hanya no nung ye ma tong ou. Ang baoh ye bo chini je kuno party pho jitai thanng pho chung no bo sorasori bo tui supply no mungha chung no pass khe ri ni ong thou hing ye chung joto naisao tongnai rao no ma kchaih ou. Bo tui supply tui ni baoh panda wo chung osubidar betha khe klái ha. Kaham baoh pho nang ou, hanya baoh pho nang ou, tui se jibon no drao nai baoh ye. Acha, nang no sorkari tui de baoh de baoh, gari bai tui de baoh yo? Baoh phuh baoh wo, baoh ya phuh baoh ya. Sanoi satham waiha rao baoh wo. Abo pho nouhha ni kola thainoi thaitham khe baohmo rao tma chuhnai chung. Nung ni se kai ya tongma songchánai le tma bai songchánai chung. Talha ni waichuh so baoh? Talha ni abo chung hisab khe ruhpai mai ya. Sapta wo waiha rao wainoi rao baoh khe, pa sapta ong khe masera ni 10 bar ong nai. Khe masera ni 10 bar baohmo tui baohmo rao bai le chung no chole ya. Ong khe taoh wo nai nini bo nang nouhkha wo tui supply mane tui yachaoh lama le snam pai phi ti yo, bo le bsa bosor ka baluh tha? Bo 5-6 bosor ka thanng ha. Bo tui le buktui ni phaikhlai nai, bo tui tanki le buktui kha tong ya? Buktui ni tui ya nai pho si ya. O Paknangrai para lainang ye Hlong bokhouh khrouh wo kha tong wo tui tanki ktorma khe, aro luhsa ye, boro wo janja ni para nouh sam ni tui mai nouh wo tui hoihnai hing no sa ou chung no. Arpho 5-6 bosor gotai thanng ha. Abo je nouh sam wo tui mai nouh khemo rao pho kaohpai se tong ha. Tini lasing ye pho nouhkhla wo le tui souhphai man le sombobona kroi kho chini thing yo. Acha, bo para khe kma para? Bo para khe Mitrojoi para hing ou. Buktui gongsoba klái? Chandipur Ponjek. Buktui ni bsing yo Kanchanpur ni bsing? Kanchanpur sub division, Chandipur Ponjek, block khe Larjuri RD block wo klái ou chung. SDM khe Kanchanpur no chini. Acha, tani ni snimung khe ma mpha hing ya no? Aini mmung khe Gunoram hing yag ou, bsa mmung khe Sadon Pha hing yag ou. Nung no le kma ma hing ya phi alai bi? Dohoram ma. Dohoram ma. Bo para le kma para phi? Mitrojoi. Mitrojoi para. Nrang buktui tui nung? Ro khua wo. Khua wo de nung? Khua wo tui nung ou, ong khe bodei khe nungmo bsa bosor kahala, bosor suh so kahala nrang bodei khe ma nungmo? Juk sung tham ha pho bo se tui se. Taoh wo thanngkhlai nai ni mi abo pho aro no tui kuha, aro no tui, abo tui kumo no chrom sing ou, abo no no nung khe ong tong baoh ye. Ong khe bo alada, ong khe tai phuh khe bo ajang khaoh ni, ajang khaoh ni alada. Bo para ba tui khau nungmo nrang juda juda khe de khau nunglai? Juda juda no ajang choha wang, ro chini thing choha wang. Bo khua bo lengor rao, mke lengor nuhmo le bo le kma mi ma, ma nosto khe pai ti bo le. Bo khe tui kchaoh phai mi tui nungmai ya. Boro no sa kaham ya, boro no nungma tong ha pho. Tui ku aro no tui ku wo, aro no tui khau nung wo, aro no nungma tong ha bo supply bu rimo bu kaham khe bu ri ya kho, bo supply no no daimai chu. Supply no bo nang no khla supply kai pai ti mo? Bo tui phai ya kho de? Tui phai ya kho bo. Bo le bukti ni phainai phai khe? Bo phai khe o Masmara ni luhsa tuimo. Aro le sla le snama are pho kaham khe ong ya kho. Masmara ni de phainai? Phai ya kho taoh pho? Phai ya kho. Nrang pa ron de tui khau no? Nrang nung pho de ron de khau no? Ron ma nung phi ya na. Tui kumo pho ro de? Ro no tui ku, ro no tui khong nung abo sor simo, abo chrom simo no ma nung ha. Jibon no tui le hamya hingma le paithaohmo se. Chrai khnai pho abo no ma nung ha, abo no ma chamo le gyan buddhi pho barao mai ya. Gyan buddhi se kom se ong pai ha, lekha pora suna khe nai pho. Ar se ha, chaya se ha. Tui le. Taoh wo nai khe, taoh wo thanng ye nai ni mi, ang ekdom tui kuthai pho se betha chaya le, abo tui ba sachouh bam tui ne, bo khe bam tui no. Bam tui bo no bo supply nouhkhla kaimo ong khe, sa le de hamphi nung ye. Nang no sorkari le tui de ba, sorkari no khe bo tui de ba ya. Tui ba phaimo no, o hapta wo ri phaimo, tui pho ri phai ya khou. Talha ni wai chuba nang no tui, ro Mitroji para wo. Wai ni chusku to phaimo se. Wai ni tui bamo nang no kari de mairuh? Kari mairuh ya. Kola mang se, kola je kola tongnai se mai nai, drum rao pho khui nai ya. Abo se hapta kchungnoi nuhnai hing se sa khunang sa se, abo tui kanai abo bai. Abo pai khe nrao buktui khau no? Ro khua no khau ma no ha koi. Tui kchang khai thang kola bsing se. Po khe se. Tui chaya baihkhouh thanng ko. Tui chaya baihkhouh thanng wai rao. Tuimo rao no. Jung han de nrao bo nrao tui kumo bo jang khaoh bai khebu tui kumo, jang khaoh bai khebu chrom simo. Bo no de sroh nrao khau no pai ma nung phi ya khe ba tre buktui no ma nung phi. Nai ro no masi pho barsa pho ma nung o kati bu kroi tre bu. Bo ba no no ba khe khok ma nung o. Ano ma bo bam no ma, bam sroh se ba khe khok nung ma tong pho ang pho chaya kroi thanng raing khaoh se ba khe. Nrao sorkari no kma sam ni chung, mane jara bo video nai tongnai, nai ye nuhsao tongnai rao no kma ma kau kchai mchu, nrao tui de mai mchu, dai di, dai di. Yang phini tui ba supply kai tongmo no ek bosor tui kaha abo no phai ya. Bini thing le phai pa lo se chini thing khe phai ya, abo rao salai ma tong no chu pho. Bini thing le phai ma chini thing le phai ya hing salai pai ma tong no ha chung broi rao, chini broi rao pho. Tui ba ma bu ka ya. Tui se ba ba ya ta klái le, wai ni chouh ri phai ou. Watoi phai phuh le nrao buktui nung? Watoi phai khe barbung tui rao sasu nung ma tong ou. Khe kati bu bo koiling goro dir dir khe ou ha dei thanng abo rao khong ma nung ha koi. Bodei khe mo bsa bosor baluh tha nang keha suh no samo rao de tong, bo kau no mane bo chung bodei khe tui ya khe sung pai tong. Party rao neta rao no koi le brang le si ou, abo koi brang sa pho kma, a chung sa pho brang bo. Tui se baoh ri nai khe, semai hamai rao le sasu baoh ri pho, ta klái de bri ja baoh ri ya tui pho. Kau na se khe ya. Khulai ya. Bo nouhkhla supply kai tuimo, dai tui phai ni ongthou hing no ma sam no ha chu ne. Dai di tui mai ni ongthou. Dai tui mai ni ongthou. Current le sob somoi phai ou de ro nang para wo. Current phai ou, phaimo la pho watoi rao, pantoi rao phai thanng khe nouhkha rao bung ta khe phai ya hing thou. Aya phuh le masing le phai ya na. Acha, nini bsa mung le kma ya phi la? Gitama. Bo khe Mitroji para de hing yo? Mitroji para. Chandipur Gongsoba klái ou ne.